Sakantiko ia Sunday salni service-ona Kristo Jisuni bimingo rimchaksoa. Isol sakantina bang·bee patisoena, ia biapo nang·ni attend ka·ani, re·baani, Isol nang·ko disappoint ka·jawa. Amen. You will go out with a blessing. Isolni dangtapani, Isolni patiani, Isolni anointing aro grace baksana ia biaponi re·anggen. Amen. Hallelujah. Ia jalo an·ching Isolni aiao inbabilakgipa jakko nikaha. That is just the beginning, ia giljao. Uni gimin mijalo bang·a manderangni deliver ong·aniko nikaha. Evil spirit-rangni ong·katako na·song nikjok, mikrongtangchi. Mandeko niode normal ong·aia, indiba jensalo manderang gisik ka·tongko on·kange bi·aha, namgijagipa gisikrangko rikataha, normal manderango mangba evil spirit manifest ka·a, vomit ka·e ka·e, chigal chigale mijal attamni bako na·simang manderangni deliver ong·ako nika. Deliverance is good, bilongen nama. Mainanoba, ia deliverance-rang an·chingko clear ka·a, an·chingko rongtalaniona ra·anga. Jekon an·ching mijalo Sastroni bako nia, an·chingara Isolni a·bri, Zion a·briosa deliverance-kode man·ana. Aro deliverance dongjaode holiness dongja. Na·a jegitaba dal·a dal·a kattako aganbo, nang·ni life-o deliverance-kona man·na nanga. Mijalo an·ching niaha, kori rikalanikosa an·chingni deliverance-ni uiaia. An·chingni uiani namen chona, uni gimin an·chingni uianirangko an·ching apalatna nanggen. Kori rikalanisan ong·ja. Bebe ra·gipa continue deliverance-ko maintain ka·na gita nanga. Everything that you do, nang·ni gari salengoba, na·a job-ona iangoba, whether you need a job, a promotion, whatever in your marriage, family, we all need deliverance. Changsa man·a ong·ja, continue Isolni deliverance-ko an·ching man·e dongna gita nanga. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Deliverance-ko man·aniara diabolni jakoni complete ong·e, safety zone-ona Isolni grace-ona napangani ong·a. Amen agana man·genma? Amen. Uni gimin iako an·ching uina gita nanggen. Da·o an·chingni A·chik a·songoba Isol changsatai Isol move ka·enga, kam ka·enga. Isolni kam ka·aniko na·a receive ka·nade, nang·ni mentality-ko change ka·na nanga. Nang·ni perception-ko change ka·na gita nanga. Da·alo bang·a manderang negative mind-o re·baoja Isolniko receive ka·na man·jawa. Ua negative chanchianiko na·a galna nanggen. Isolni nokolaniko na·a receive ka·naoba, if you have negative thinking, ua negative thoughts, thinking-rangko na·a galna nanggen. Negative mindset-de, critical mindset-de Isolnade choligipa ong·ja. Isolnade open heart-ko nanga, ogipa ka·tongko nanga. Uni gimin Isolnade ogipa ka·tongko nanga, onataniko nanga, submission ong·ani, submissive-ko nanga, commitment-ko nanga, iarangkosa Isolnade nanga. Uni gimin gaura dakgipako Isolna nangja, aro learn ka·na skijagipa Isolna nangja. Amen. God is working in this place. Isol ia biapo kam ka·enga. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Isolni dal·arangko na·simang nikangkugen. You are yet to see the glory of God. Na·simang prepare ka·bo, na·simang taribo, Isolna an·tangtangko surrender ka·bo. Da·alo an·chingni A·chik a·songo changsatai, ia fivefold ministry-ni gimin anga skie on·engon, ia restoration-ko an·chingni church-o nangenga. Da·o an·chingko chanchinaba donga, this is something that GCC is teaching. Iako Grace Covenant Church-ni doctrine-san eranabe. This is the pattern that Paul taught us in the scripture. Ian watata Paulni Sastro an·chingna skigipa ong·a, pilak mondolirang, not only our church, all church, UCA ba, COGC ba, every church must be fivefold ministry. Gimikan re·bana gita nanggen. Ia Isolni end time plan ong·a. Aro bon·kamgipa Isolni end time plan-ara apostolic church ong·a. Uni gimin ian remnant ong·a. Isolna dongenggipa mondoli ong·a. Ia apostolic church, jekon prophetic church ineba agangenchim, ia gilja ong·ja ong·ode, we are building something else. Uni gimin Isolni kingdom-de, pangnan Isolde, skangoniba Isolde, an·tangchi direct, an·tangni katchinikgiparangchi, an·tangni nokolrangchi, Isol message-ko ra·bagipa ong·a skangoniba. Amen? Amen. Hallelujah. Hallelujah. Uni gimin nang·ni mind-o na·a negative thinking donga ong·ode. Suppose, na·a Jordan pagipani gimin negative ong·a ong·ode, bia positive-ko aganaba na·song receive ka·na man·jawa. Pastor James-ni gimin negative ong·ode, bia positive-ko aganaba na·song receive ka·na man·jawa. Angni gimin na·simang negative ong·a ong·ode, anga positive-ko aganaba na·song receive ka·na man·jawa. These things will not work in the kingdom of God. Uni gimin Isolni kingdom-ona re·baode, come with an open heart, open mind, learn ka·na re·babo, receive ka·nasa re·babo. What God is doing, uko receive ka·nasa re·babo. God is restoring His church. Isol an·tangni mondoliko restore ka·daenga. Amen. Hallelujah. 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 Mangmang gilja ka·gen, alamala chingja chongdogen, alamala mikchi teng·sa teng·gni ong·gen, ga·akgen, saoba tangsa ga·akgen. That is not enough. We need more of God. An·ching Isoloniko bang·e nangenga. Amen. Alamala saksa sakgni ga·akako photo ka·gen, upload ka·gen, Isol kam ka·jok, iako an·ching aganenga. That is not enough. An·ching Isolni aganman·chako nangenga, healing ong·man·chako nangenga, deliverance ong·man·chako nangenga. An·ching an·tangtangoni indakgipako experience ong·osa sakgipinonaba jokangna man·gen. Experience ong·jaode, what you will tell of your God? Nang·ni Isolni gimin maiko agangen? Nang·ni Isolni gimin maiko na testimony on·gen? You will have nothing to testify. Isolni tangani dal·aniko na·a ra·bitna man·ja ong·ode, what you will tell of your God? Anga mija, iba ching batama aganenga, ong·jaode an·chingara fake God, duplicate God-kosa an·chingara aganenga. An·chingni aganiming kaming matching ong·jaenga ong·ode, we need to come align. An·ching apsan Isolni kattaona, jekon Ephesus odhai 4 agana, unity of the faith. Bebe ra·a mingsanona Kristoni jokbagipa, jekon watatarangna, katchinikgiparangni pangchake donanio mondoliko rikna gita on·aha ine agana. An·chingna Ephesus odhai 2 pod 29 agana. Gipin pangchake donanio rikna man·jana. Skanggipa rong·brakara foundation, first layer of foundation-ara Jisu an·tangan cornerstone-na, ua noksikko Jihudirangni rongtome galgipa ro·ongna. Uni ja·mano Isolara watatarang aro katchinikgiparangko donahana. Hallelujah. Hallelujah. That is something that we must be very careful. Da·o an·chingde basakobade giljako an·chingni idea gita, opinion gita, committee gita, trustee gita an·ching chanchia. NGO gita, club gita, association gita chanchia. Church-de ia ong·ja. Church is the body of Christ. Mondolide Kristoni be·en ong·a. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kristoni be·en ong·a. An·chingna agana Ephesus odhai 2-o an·ching skangode agitalrangchim, alien-rangchim, stranger-rangchim, Israelni patianio an·ching bak rengsi man·gijagiparangchim. Da·ode an·chingna agana ka·sao bebe ra·chi na·simangko jokataha. Jisuni an·chichi na·simangko da·alo samba ong·e salbaaha. Ephesus odhai 2 pod 13. You have been brought near by the blood of Jesus. Uni ja·mano an·ching poraiangode nikna gita man·gen. Pod 14-oni chi, pod 18-ona poraiangode nikna man·gen. Pakma dongpenggipako Gitel Jisu ra·galahana, Jihudirangna dingtang, gipin jatrangna dingtang dakgipako Jisu ra·galaha, Bible-o sea. Da·ode ma·chong ge·gniko ma·chongsan, mande sakgniko mande ge·san ong·atahana, saksan mande Jisuo. An·chi ge·gniko an·chi ge·san ong·atahana. Aro iara maia, da·ode an·ching salgio songdonggipa, we have become the fellow citizens of the heaven ine agana. Salgio bak rengsi man·gipa, Ephesus odhai 2 pod 19. An·chingba salgini citizenship ong·aha. Israel baksa, Zion a·brio an·chingba bak man·pagiparang ong·a. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Having been built upon the foundation of the apostles and prophets ine agana. Watatarang aro katchinikgiparangni donanio an·chingba rikako man·aha. That is the church of Jesus Christ. Uan Jisuni mondoli ong·a. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Da·oni gimin an·ching ia fivefold ministry-ko church-o welcome ka·jaenga ong·ode, an·chingara Isolni full glory, full measure-o, dimension-o kam ka·aniko an·ching ra·chakcha ga·akenga. Jekon prophecy-rangko an·ching ra·chakcha ga·akenga. Jekon miracle, signs and wonders an·ching bigenchim ong·ba, an·chingni gospel-ara full gospel ong·jaenga. Amen. Fivefold ministry-ni purpose-de Kristoni be·enko maturity-ona ra·angna. That is the purpose, the governmental gift, one governmental gift-ni purpose ong·a. Amen. Iako an·ching uina nanggen. Da·o an·chingni gilja ka·anirang Robibar changsaoni changsaoni i·baenga. Why?